Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи Аҟәатәи аҳаирбаӷәазаҿы аусурақәа аилашра иаҿуп. Избан акәзар, млаҵарамзазы араҟа итәараны иҟоуп апассажирцәа аазго раԥхьатәи аҳаирплан. Уи азы ианаамҭоу аусурақәа ахыркәшатәуп. Араҟа иҟоуп зегьы, апассажирцәа аҳаирплан аҟынтәи имҩанызго автобусқәа, аидара злақәырҵо амаругақәа. Ажәакала, лаҵарамзазы иааираны иҟоу аҳаирплан иаԥылартә еиԥш алшарақәа зегьы аԥҵара иаҿуп. Уажәазы апассажирцәа аднакылалоит абри ижәбо аамҭалатәи атерминал. Иара убасгьы ҳаргылара иаҿуп атерминалқәа ҩба. Уи ахархәарахь ирырҭараны иҟоуп аԥхын. Маҷкоуп иаанхаз жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза официалла аусура иалагарц азы. Уаанӡа аҳаирбаӷәаза акәша-мыкәша зегьы аргыларатә усурақәа ирҿуп. Уахынла, ҽынла еилых ҟамҵакәа ирзаԥҵәоу аамҭа рыҽҭарыгӡароуп. Аҳаирбаӷәаза аусура ианалагалак иазалху ахырхарҭақәа макьаназы ҩба роуп: Москва — Аҟәа, Нижни Новгород — Аҟәа, иара убасгьы Аҟәа — Москва, Аҟәа — Нижни Новгород. Егьырҭ ахырхарҭақәа рыла макьана авиакомпаниақәа иҳадыргало ҳаздырӡом, иҟало аамҭа иаҳнарбап. Аенергетикеи атранспорти рминистрраҿы излаҳарҳәаз ала, раԥхьатәи арейс ҟалоит лаҵарамза 1 азы, абилеҭқәа рыҭира хацыркуп. Уи адагьы, аҳаирбаӷәаза аҿаԥхьа игылазаауеит ауааԥсыра мҩанызгало атранспорт. Москва — Аҟәа аҳаирплан амҩа иқәхоит х-сааҭки бжаки. 1 мая текущего года авиакомпания ВТР Аэро произведёт международную перевозку пассажиров в аэропорт и из аэропорта Сухум. А также компания Икар будет осуществлять такие же перевозки пассажирские международные в и из аэропорта Сухум 6 мая. Билеты можно приобрести на официальном сайте Министерства энергетики и транспорта в разделе «Авиабилеты», куда перенаправляет вас на компанию ВТР Аэро. И на 3 мая, когда уже было анонсирование продажи билетов, на 3 мая было выкуплено большинство билетов. По прибытию пассажиров они проходят таможенный контроль. После прохождения таможенного контроля они попадают уже на территорию Республики Абхазия, где их будут встречать маршрутные такси и будут увозить их в города и районы республики. Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза иуникалтәуп ҳәа уҳәар алшоит. Арахь амшын аҟынтәи еиԥш, ашьхақәа рҟынтәигьы аҳаирпланқәа ҳтәарц рылшоит. Иахьазы аҳаирпланқәа рышьҭыԥраарҭа ацәаҳәа лашарбагақәа рыла еибыҭоуп. Аҳаирпланқәа ртәарҭеи рышьҭыԥраарҭеи ацәаҳәа иахәҭоу анормақәа рыла инагӡоуп, уажәазы арыцқьарақәа цоит. Ажәакала, 32 шықәса рышьҭахь раԥхьаӡа акәны Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәаза мҽхакы ҭбаала аус ауртә алшарақәа зегь аԥҵахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.